Саллаат Тимофей Сметанин Ахсынньы тымныытыгар сиргэ тоххонноххуна, атаххын илиигин онно үлүппэтэххинэ, булчут быһыытынан сыалгын таптаххына, хайыһар кэтэн халыйан истэххинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн эн Сахан сирэ эйигин сатаан ииппитин. Тоҥон-тоҥон баран итии миини истэххинэ, хоргуйан баран минньигэс килиэби сиэтэххинэ, атаакаттан ыстыыгын бүтүн таҕыстаҕына, суумкаҕар саппаас ботуруоннаах буоллаххына, оччоҕо ордук өйдүүгүн эн төрөөбүт дойдуҥ бараммат баайын улуу бэйэтин. Өлөн эрэр чугас доҕоруҥ өрүһүй диэн хаһыытаатаҕына, тулаайах оҕоҥ сэниэлиҥ тэллэҕиттэн тутуһан туран ытаатаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн өстөөҕү өлөрөр хайҕал дьыала буоларын. Хараххар киирэр туустаах көлөһүҥҥүн синиэлин сиэҕинэн илгэн кэбиһэ-кэбиһэ, бииртэн биир гранаты элитэн истэххинэ, бииртэн биир өстөөх сууллан түстэҕинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн Ийэ дойдугар иэскин төлөөн эрэргин. Охсуһуу хонуутугар табыллан оҕуттаххына, бэйэҥ хааҥҥыттан хараҕын иирдэҕинэ, түлэй-балай түһэн сыттаххына, өлүү тымныы илиитэ кэлэн тыыҥҥын тууйдаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн олох кэрэтин, күн сырдыгын үтүөтүн. Табаарыһын сыыллан кэлэн, бааскын саба баттаатаҕына, булдьа аннынан, уот быыһынан эйигин сүгэн таһаардаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, доҕордоһуу тугун, доҕор диэн кимин. Кыайыы музыката ньиргиччи тыаһаатаҕына, кыһыл былаах хамсыы турдаҕына, кыргыттар үөрбүт харахтарын көрдөххүнэ, оҕолор кэрэ күлүүлэрин иһиттэххинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн, тохтубут хаан туһата суох, таах хаалбатаҕын.